Егет кешегә 70 төрлө һөнәр ҙә аҙ тиҙәр. Бына мин бөгөн үҙемә бер һөнәр өйрәнергә булдым. Бәләкәй генә оҫталыҡ дәресен миңә Айҙар ағай бирәсәк. Айҙар ағай, беҙ бөгөн нимә эшләргә өйрәнәсәкбеҙ? Бөгөн, Айгиз, беҙ бына ошо тәбиғи күн киҫәгенән икәүләп ябай ғына картхолдер эшләйәсәкбеҙ. Әйткәндәй, дуҫтар, картхолдер ул аҡса, карточка һалып йөрөй торған йәштәр өсөн бик уңайлы кошелек. Айҙар ағай, нимә эшләргә, нимәнән башлайбыҙ? Иң беренсе, Айгиз, бына ошо лекаларҙы алып бир әле миңә, ҡағыҙҙан эшләнгән. Бына ошо лекаланы күнгә ҡуйып, һыҙып алабыҙ беҙ менән. Дуҫтар, бына беҙ киҫкән детальдәр әҙер. Айҙар ағай, артабан нимә эшләйбеҙ? Хәҙер беҙ, Айгиз, һинең менән ошо детальдәрҙең ситтәрен эшкәртәсәкбеҙ. Бының өсөн беҙгә бына ошо эш ҡоралы кәрәк буласаҡ. Айҙар ағай, бына һеҙ тағы ла нимәләр эшләгәнегеҙ бар? Бында, мәҫәлән, минең беренсе эшләгән әйберем кошелек, шундай ябай ғына кошелек, бына тотоп ҡара. Бик матур килеп сыҡҡан. Унан башҡа ошондай паспорттар өсөн тышлыҡ, башҡорт орнаменты менән. Өсөнсө көн бына шундай ябай ғына клатч эшләнем. Бында бик тә iPad, дәфтәр, ваҡ-төйәк әйберҙәр университетҡа, мәктәпкә йөрөтөргә бик тә уңайлы. Айҙар ағай, бына эшләп бөттөк, артабан нимә эшләргә кәрәк? Артабан, Айгиз, бына ошо детальде клей алабыҙ ҙа бер-береһенә йәбештерәбеҙ. Миңә линейканы алып бир әле. Линейка менән беҙҙең әйберҙе тишер өсөн, тегер өсөн әҙерләй башлайбыҙ. Бына шулай итеп, Айгиз, беҙҙең картхолдер әҙер. Бына. Ә, бик матур булған. Ә, Айҙар ағай, үҙемә ҡалдырырға мөмкинме? Әлбиттә, был минән һиңә бүләк. Рәхмәт, ҙур рәхмәт. Ә, беләң бит инде, башҡорттар эштәрен эшләп бөткәндән һуң һәр бер әйберҙә үҙләренең тамғаларын ҡуйғандар. Шунан, Айгиз, ниндәй тамға ҡуябыҙ? Әйҙәгеҙ, минең исемемдәге беренсе хәрефте. Ярай, әйҙә, ҡуяйыҡ. Айҙар ағай, беҙгә ваҡытығыҙҙы йәлләмәйенсә килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һиңә рәхмәт, Айгиз, ҡунаҡҡа саҡырған өсөн. Бик тә уңған егет булып сыҡтың. Дуҫтар, мин бөгөн үҙемә яңы һөнәр ҙә өйрәндем һәм карточкама урын да таптым. Айгиз Хәсәнов, Ринат Кашапов, Тау-Тау хәбәр өсөн.